Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikandiyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Diego. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sa dutak, ngem na sursurok mutlaeng tinagtrabaho. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Diego. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ayabak ni Nico dito'y balay, iti kasta, ada katulungan mi jitalon. Nagadu ngamin ti anak ni Manang Anita. Isa nagtungtong kami, nga ayabak ti maikadwa nga anak na. Tapno ada katulungan. Sadot mo't ni Diego at tumulong kan ka. Amok amarigatan kamutan ngagmay may sangag talon. Nasayat mat, tapno sana siya kakanayon ti ayaban nyo jitalon. Laklakayan kan, gamawan amom nga obra. Alaman nga rod bakit. Ayabam ni Nikaw, paring nagagit at tumulong ka data. Agluas ka no inton bigat. Saan nga ginlalastog dito iday dyan? Kasana mabalin kanyak tikas dyan. Ay, saan mo manen nga igaraw ti kinabarumbado no sumangpet jay kasinsin mo? Si kaganti ibagbagada na ng akasinsin ko nga umay agtrabaho dito balay. Ha? Kapaya nakiktot ka? Agtrabaho ko na? Apa, hindi mo kayo ti agtrabaho? Unak man, isuti mayam dito eh. Ti saritaan mi ngamin kadaan ti Aurora. Umayak agyan. Katulungak ni Uncle iti talon. Kat moadda kita iti maimula, ibingayan nak iti tangdan ko. Apa patangdanan ka pa ilang ay? Dito'y kamit ngagyan. Dito'y kamangan. Ita panawan. Adu ti master kan at trabaho. Libre ti makan kan pagyanan. Adda pa'y suldom. Gasta ka di? Sika. Saan ka kadi asumursurot ka ni Uncle Ije talon? Basta dutak. Nagbambanugak lang. Mga anak mo at uray siya agtrabaho. Una, namawan mo't bukod mo akwarta. Hindi talang ha. Dumawatak ka ni nanang no kasapulak ti kwarta. Basta saan lakid di akanayon na. Agungot damit. Kaano na kaya sungbatan, Carmen? Nabayagan nga gararan lakang ka. Di nakwat sungbatan. Ay na, Manong Diego. Mabiyagnak to nga tando sikat ti pakiasawaak. Apay ki dinasahan. Agmay sak nga anak. Siya to tagtawid iti amin asan ni Kwame. Wen angam sadot kamot nga agtrabaho. Uray na lawat ti talon nyo no saan mat amamulaan. Ay, awan Ay, wen gayam. Asino dyan nakita kakadwan ni tatang mo nga agmulmula? Kasinsin ko. Pamirmiraot da. Taro da nga kakabsat. Iso nga imay makipag na dito balay. Uray mamirmiraot ti may sa atao no nagagat, sigurado, agprogreso ti biyag na. Saan man ati kasinsin ko ti pagtungtungan ta. Ti kayat ko maamuan kan ka ita. No damat lapag asa. Masapa kami inton bigat, taagapit kami. Sige nga rod lakay. Tama pa anak ko ni Diyo kusina, inak agluto. Sige, bakit? Tatang, umayak mo't makiapit. Maapit ko kukwak. Apay, timulong ka anagaradaw. Timulong ka nagmula, kas kada nagsibawg. Tapno ko na mga dabingay mo iti apit. Unang yung siyak ti anak yaw. Umdasay napakpakaninda ka. Di matimbagakan ka at tulungan nakiday ti trabaho. Ang man niya tinaramid mo. Ha? Sadot kan tupay. Ano kasta niniko ti ibingayan niyo? Magkipagnanaadla dito eh. Pakpakanin niyo pa'y. Ada pa'y bingay na. Tabay ayo akin kwa na. Tanagagat nga trabaho.
Asino may timayat nga agagayt nga awan ti maganab na ngay. Nagswerte higit din. Di yung anak nga madapay lang bingay na may. Anak ti kabsat ti inam ni Diego. Kadaraam matlaeng. Iso nga awan ti sabsabalay. Nagadumot ti abasto tayo ginatgatang yun, tatang. Adun sakit di tinaglakwan nyo ah. Nakatsamba kami kininikaw. Nangina ti preso tinatang ita. Aurora, isimpa mamin dagito ginatgatang mi. Italaeng manin na makaigam tayo itidakkel a kwarta. Iso nagpalingki kami ni ti Adaw. Niko, agidulin kalatay ti kwarta, ambaro. Agurnong ka, iti kasta, ada bakakit kita am iti nagbambanugam. At dapay mo't nabati, ante. Kan nakaipaw itak mo't ten kadananan. Nasaya at patngaro, tamatulungam dananang mo. Sa nabalay, dandani manin maapit dagiti daddo maamulat ah. At danto manin bingay mao baraw. Sige, panawan kayo pa itadda pa panak. Saan ka na pumanaw? Tagluto akong Jigo. Mangantayon to. Mangan kailatan. Apay anak ko umay ka dito'y pagnanaadak si ka, Diego. Takayat ko nga ibaga. Di nakpadpadasan ng arman. Taka mga numadanog ka. Apay nga arman ka. Ambom ani Carmen ter arman. Nasa isayatan, ginalawag. Ita, anya ti masapol mo. Agwa. Dahito yung amin dagos mo, tikasit gan iti talon mi. Kahit, anya kumay ito. Kidawak iti pabor. Inton agburasak iti mula mi iti rabi. Idiretsok dito ya. Alag to iti parbangon. Di ka madanagan. Ikang ka, iti kaslaabang, iti burasak. Dahil talaga yan. Apay kit din nasaan. Tangay sandak mo't lang ikan iti bingay ko. Kasdayan ti aramidak. Unaak iti nga agburas. Di damot siguro madlaw ang maksayan ti bunga dagiti mulada. Makadomingo pa mabalinto na burasan dagiti bunga ti mulada. Among bakit, kasladay mo na nagburas ka dagiti mulam ya sitaw. Pagkunam akasta. At datugaw ta nakita mi ijay. Asino kumangay matimapan agburas ka dagiti mulay o tatang? Dayta nga ron ti pampanunutek. Asino nga ta ti agtatakaw dito'y lugar tayo? Italang nga napasamak ti kastaw. Uncle, saan matlaang nga umasinso no asino man tinagtakaw? Gaputa pag numnumaran na, ti saan namat ang nagbambanugan? Uwin nga raw, sakpay alaklakayanin ti takawan na may. Ikarkarigatak tupay ti agtalo no ray lakaya kaon. Ay, Uncle, imbagak man ngamin kada kayo asyaklatan ti agtalon. Tagudwa tayo iti birok. Ang amdiyo mat kayata. Birukin mo't lang ti bagit ti trabaho. Uray ta nalagan lang mat dagiti trabaho. Tasi kamot ti mang trabaho kadagiti nadadagsay. Oh, panagraraupan, Jegaw. Amang ano kayat mo ti tumulaw. Tapno adamot mabingay mo nga irek nga ilakaw. Nasakit ti sikat ko. Jak makamula. Jak makaarado, tatang. Ti kunamkit day, sadut ka. Kasanukan tulangay nin tunawan kami na anagan mau. Ilakok to ti sanikwayo na. Tapno da kwarta. Agnegosyo akton tapno jak taltalon. Ay. Saan mo nga ilaklako ti dagatayo? Taison to ti pakalaglagi pa kada kami. Tinawid mi pa'y dagita ko'y kadagit tinaganak may. Anya maramidak no jak kabalan ti agtalon. Ho? Sa tutak. Apa yung tatang? Marigata na nga umangas. Tatang! Ano tapasama ka daw kayo? Tatang! Tatang, apayak ang lahat ipupusa iyo. Eri, kasawa. Nagkasangmat da ito yan napasama kan. Niko, awan ka di imbagbaga na kan karik-rik na. Awan mo, tante. Awan apulos da kamat na kanyak.
Imposible mat nga awan ah. Alangan mat nga raw nga amidam nga dahil baga na rikrik na na. Di nakpagbalinan nga awan manaknakam na. Gaputa si kati awan manaknakam na, Diego. Rumbang kumasi kati kadwa nga agtalon. Ngam saan mat? Taday talag namnam ay ti amom. Anyat pagtangtangsit mo. Makipagnanaad ka lang, ijibalay. Sige, danugan nak. Tikunam ka di katutupan. Gusto na. Saan kayong agapa dito ospital? Kastoy lang nga rodan tinapasamag. Agtinano kayo pa ilaeng. Kaya tiyo ka di asyak mati maatake. Sorry, auntie. Pasensya kayo. Anak, ita ta naitabo ng tibangkay ni tatang mo. Agpakpaka si akan ka at tulungan ni Nico nga agtalon. Mamin ano ka di nga ibagak at jaket agtalon. Bayan nyo ah, tagtalon, tapno da sirbi na nga da ditoy. Kasi mat no isula ang di agtrabaho para kada tayo. Pero tapno mairanod tayo umit ati kaadana ditoy. Kasano kan tulaangan inton matayak batan. Ilakok amin asa ni kwa tayo. Itapay laan. Ibaga kon tinapagtungtungan mi kanitatang mo idi si bibiyag pay. Kayat na nga gudwa kayo kanini ko kadagiti sa ni Kwame. Saan akayat ni tatang mo nga ilakom ti tawidam? Yam kiti, kukom da ti balay. Saan kayo nga agudwa? Nagasat ka talaga dahi dyan nga insan Nico. Gaputa na singpot ni Nico. Nagagat kan patyan ni tatang mo nga ilalaan na ti daga at awidan na. Masansan matan ti panangyig mo kadagiti apit yu dito balay. Siyempre ah. At nga rod nagagat nga agmula. Imbag man, takayat lakta ni Nico ang makiburas ka kadagiti mula na. Wen, di nakimutan. Tamo na siya tirumbang agtawid iti dagami. Kasta ka di. Sa bagay matkit di ah. Ato ti bingay mo. Medyo dakal mo dito ya. Wala, gapaw, tamayat ti diskitar ko. Aglablabos kan, Diego. Pati dagiti irik ijay kamarin asaan ko ngayon lako. Tapno ka ng tayo kuma. Binawasan pa'y laang. Di ka man nagpapabasol. Awan ti amok dita. Saan kan ang makapaglibak pa'y? Binaybayan ka nga uray taktakawon dagiti bunga timulak. Sa anak ang nagtagtagari. Ngam aglablabos kan. Awan pa manaknak mo kadagiti bagbagam. Sika lang nga rodon ti makipagnana dito. Sika pa ti nalastog. Tikunam ka di. Jack ammo at iburburasang kat ider-diretsyom iti dagos ni Mayla. Ita, aglibak ka pa'y? Rumbang lang ah. Tasyak takin kuko iti daga mulmulam. Tikunam kit de, sadot ka. Tiagnam ay lang ti amom. Tikunam. Agure ka Abay, dinanog na ngay. Tikunam ka di ka tutupan. Tanda, di kaya gapa! Gusto no! Ito'y makipagnana at tibagaan nyo. Ayan, nantay buneng. Tatagpatak ng langan. Diego! Agsubli ka! Diego! Sana makangas. Ante! Diego! Agsubli ka! Itaraytan ni Ante di ospital! Diyak kaya't ama tuluyan ak. Gapukan ka, Diego. Mapanakon agyan iti kabsat ko. Nga da nurse nga anak na. Tapno matutukan dak ijay. Imbag akon kanini ko. Apagudwaan nyo. Di sa ni Kwame iti day di tatang mo. Makamu kayon. Iti bagbagiyo. Agpat patakderan ni Nico iti kalapaw na.
iti masakupan ka. Saan ka kuman nga reklamo? Tanini ko, ti makaam mo, kadagiti amin nga agas, kananyapay aka sa pulak. Sige nanang, no dahi ta ti desisyon niya. Ti kidawag laeng ken ka. Saan mo nga ilaklako, ti tawid mo. Tapno saan ka, nga agbabawi iti udi na. Mabayagan nga gararamakan ka, Carmen. Ang ita, nini ko ti sinong batam? Among mat siguro ti sungbat dayta. Saan? Isong ibagam kumakanyak. No apay anini ko ti pinilim. Gapo tanagagat ni Nico. Amok amabiyag na kaminto iti bangunan mi a pamilya. No sikat ti pakyasawaak, agbisin kaminto siguro kadagiti agbalin nga anak ta. Diyak to ipalubos sa kasta. Alangan mo't abisinan kayo no kas pangarigan. Saan lang ang maala iti sauday ta, Diego? No adda planom nga agpamilya, masapul nga ipakitam anagagat ka. Tapno kayatan na ka ti babae nga armam. Ngem no sadot ka, aglaklakay ka abaro. Anya? Ita, nagkasarinda Nico kan Carmen, Mr. Lonely. Kat makitkitak atultulungan ni Carmen ni Nico nga agtalon ken agmula. Isot gapuna asaan kumatan ataktakawen dagiti mulada. Nasursurok matan ti agtrabaho gaput agbisinak met no sa anak nga aggaraw. Tuy pagayam mo, Diego. Diego, agyaman iti dahi apakasaritaam. Ket ti makunak, nasaya at met, ta nakapagpanunot kan. Ket ammum itan ti agtrabaho. Ala, aggaget ka, tapno saan tong agbisin ti pamilyam, no dumteng ti panawen, amang asawa kan. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Diego, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan a Marilyn. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Napili ak iti lalaki idi kabambanwagak pailaen. Jakmet ngamin namnaman akastoy gayam ti pagbanagak. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Marilyn. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Mapan mo sang wan ni nataw, anak ko. Uray saan mo akurso na da jay tao. Kat kasaritam latam ta iti nasayaat. Ay natatang, imbagak lang arudan asaanan nga umay ngam umay latamat. Ay na, masurunak ka makakitkita iti rupa na. Maday iti kasta. Agyaman ka pa ikit di taada agaram kan ka. Ure awan agar-aram kanyak no kasjay tumatlaang. Agbakbak taklat ta na balasang. Ay unay kan anak ko. Apay, ti kunam, nalaka ti agbakbakat a balasang. Apay, ti kunayo mat, nalaka ti makiasawa latan iti tao apulos ngawan sumgar adut-dut ko. Anya ayat isap sa pulom iti lalaki. Manon ti binasten mo nga agar-aram kan ka. Ay na, 27 ti tawan mo. Kat, anya ko mano 27 ti tawan ko. Ubingak pa'y man. Manang, adda ni manong aga. Sikati kayat na makasarita. Tapay,
Amangan no agaram mananday ta. Apay, saan mo akayat ni Manong Aga? Nagwapon tupay. Anya? Anyat klase ti panagkita, Melinda. Kat no nakangisngisit, nagalas ti panagnirngirsina. Sobra kamit manang. Nangisit laang, ngam nataermat. Anya nga ta no si kalaangan ti sumango kan kwa na. Siyak nga rod ti si Mango, ngam si kamot ti sapulan na. Sangwamat amanang takaasimat. Nasingpatmat ni Manong Aga. Sige, sangwag. Ngam ibagak asaanan nga umay dito'y balay. Sobra kamit manang. Siyak lakuman ti arman na. No apay asikapay laang nga minti kursonada na. Sigurado ka? Kayat mo ni Aga? Uray kayat ko nga rod, kasi kamot ti kayat na. Sige, siyak ti makam mo. Basta kursonada, ma? Wan ko naklangarudan, manang. Yamanak, ta sinangonak, Marilyn. Apay, anya kami ti ibagam aya. Dimpay la imbaga kini Melinda ti ibagam. Taktaken nakpaylaeng. Sika nga minti kayat ko apang ibagani ti daytoy. Ala, ibagam nga rudan no anya ti ibagam. Tadi ka manaktak iti trabaho. Agayataken ka, Marilyn. Ay, agbirok ka langan iti sabaling armam. Sanak nga interesado ang makiinaram kan ka. Uray pa'y kasta ti bagbagam. Sana ka maupay. Sapay ko ma, tadumteng to ti kanito ang maayat nakmayat. Ay napangaasim Aga ha. Diyak kayat apabainan ka akas iti inaramid ko kadagit imuna nagaram kanyak. Dagulit da ngamin. No kayat mo, ni Melinda ti armam. Amang ano dapay namnamam no iso ti armam. Anya? Ay na, diyak kayat ti dagulit kunak manan. Di mo ipilit tabagem no saan mo kayat ti mapabainan. Mano si katiar arman ni Aga. Apay ngay at tikabsat mo matan timang sangsangaw. Saan ko akayat ni Aga, tatang? Kinunan ni Melinda akayat na ni Aga. Di imbaga ka ni Aga, ani Melinda ti arman na. Ay, talaga napili ka, balasang ka. Kaya't tupay tikabsat mo. Saan mo kit din akayat? Nasingpat ni Aga. Awan amok abisyo na. Saan ko nga rod akursonada, tatang? Kagurak laeng no ipilit na ti bagida kanya. Ala anya ngay nga raw no saan mo akayat. Kayat ko ni Aga nga agbalin ang manugang. Isu amayat mat, no ti kabsat mo ti arman na. Sapay ko nga, ta sa anak ang maipada ka dagiti adun abinastad mo, Marilyn. Apay nga tang awan man lati matinumot nga garam kanyak. Ada ka di bagbagam? Awan. Apay nga rudasaan ka sumong bata. Agtantanamitin kalatan. Ti kunak Steve. Awan plano kon ang makiasawa. Agbakbaketaklatan abalasang. Anya, imposible mat nga awan plano ang makiasawa. Bisaan ka na maadan ni ti anak? No adan to agaram akursunadak. O di sige, makiasawa. Ngam awan pa'y ngamin nagaram akursonada. Isu nga, nakunak nga agbakbakit akabalasang. Kaya't nga rod asawang dayta. Adi na kursonada. Nalawag mat siguro an awatam dya imbaga. Saan ka kumamat unay ang napili, Marilyn? Ikan na kumamat iti gundaway. Amang ipanagnak anapod no ti panagayat ko kan ka. Naibaga kon ti kayat ko nga ibagakan ka. Isu ang mabalin mon ti pumanaw. Agsubli akon iti istor ko. Tamangan no addan gumatang. Binastad mo manan ni Steve? Ay na, anak ko. Apay ay akasta ka. Kita ang manje adem. Natulagan ti kasarda ka ni Aga. Tatang, agduma kami ka ni Melinda. Kasanaw, no awan ton agaram kan ka. O di awan laan. Ay, apay, ti kunam, nalakat ti agbakbakat abalasang. Asinon to nga ti mangaywan kan ka, enton bumakat ka. Alangan mo't ang makiasawa aklatan, iti jakkap-kap na kan, tatang. Basta nasing patlakit di ti lalaki. Sung bata mo. Ay, kaslasaan mo't ang nasayati kas tatang.
Sungbatak nga oray saan kung ay ayatan? Ay, Jack, amokan ka. No kasano nga agayat day tapusom. Napili mat unay ti ayat mo. Ay, artistan samat nga men ti birbirukam. Tatang! Congratulations, Melinda. Aga. Agyaman na, Marilyn. Agyaman na, manang. Oy, si Aga Saan mo to pagsangsangitan ti kabsat ko? Dakas ka kanyak, no pasakitam ti kabsat ko. Wen Marilyn, ikari. Jack to pasakitan ti kabsat mo. Ala, husto daytan manang. Mabutbutang kan ni Aga. Anyamay lang, diyan aramidan yun dito ay anak ko. Kumay kayo, tanay. Agur-uray yan dyan pagluganan yaw. Melinda, Aga. Wen tata. Mapantad, Melinda. Itatanalpas ti kasaryo. Anya nga iti plano yo kani Aga. Sa dino ti pagnaadan yo. Ijay kanumat balay da Aga manang. Iso nga minti inaudi alalaki. Kat ko na kano dagiti dadakkel na. Nga uray saanin nga agpatakder iti balay. Ta ijay to nga agnaad. Ay, may kawak nga rod iti kaawan munton Dudwa ka minton kani tatang. Agan-anad kayo akanayon kini tatang manang. Si kapay laang timakaamo kini tatang. Wen, awan pagdanagam iti dayta. Kan oray si ka, agan-anad ka matijay. Kanayon kan tulat ta pumasyar ditoy. Nada problema, bagaan naklaeng. Agyaman nak manang. Tatang, aldawan, apayasan kayo pa ilang nga bumangon? Ay, madingaron ti bagbagay ka nakaw. Apay ngay, agurigor kayo? Wansa. Ala, napudot kayo mat nga agpaiso. Ay, ipan kayo iti ospital itamat laang. Ay, sana yun ikanaklangan iti tumarag. Sigurado kayo? Uwan, anak ko. Ay na, nagdakkel mo tanti tiyan mo, Melinda. Dandanikan samat tan aganak. Wan manang, kabulanak ita. Iso nga rod nga imayak pimasyar. Taamangan no sa anak ton ama kapasyar no aganakak ton. Kat, kumusta kayo ngay mat ka ni Aga? Naanos ka di matlaang kan ka? Wan manang, sa anak nga agbabawi anak ki asawa kan ko na. Kat nasayat nga rod ano kasta. Oh, kumusta kayo mat kini tatang? Nasayat kami, mat. Ni tatang, kalkalpas na lang ang nagsakit. Diyak pinalubusan na rimwar, agpilit, mat. Bisitaan na kanulaang dagiti mula na. Mala, urayat nga rod asumangpat sa akto agawid. Ay na, babae, iti umunang apo ko. Kat ay na, nagbudaw. Wen nga rod tatang, imbaglakit din at taimala ka ni Melinda. Anya ti kayat maasawan iti dayta manang. Ay awan, ang mga numasaer ko pa'y tiriknam. Aminado akmat anang isit ni asawak. Anok ngay tinapudaw. No bartek tumot laang kas kada babaero. Punaw, dayta nga imbagam anak ko. Maragsakan para kan kaading ko. Tanaadan ka iti nasingpat kan responsable nga asawa. Kinapudno na, umapapalakkan ka itantadan anak mo. Anak, mariknak, ti panagkapsut ko. Kat idaw-dawat ko, ang makiasawa ka kumamatay. Tapno makitak pa'y ati apukukan ka. Tatang, saan tayo kumapailang nga pagtungtungan day tabanag? Isardang yung aminan ti agtalon, tapno saan kayo nga agkapsot. Umanay matibirok ti istor ko apagbiag tayo. Sa pulan ti bagay ti trabaho. Ti ibagbagakit di titong palam. Kasano na, numapo kawak to dito'y lubong. Asino nga ti kadwam? Ay, diyak kaya't apanunutan ang mapukaw kayon tatang. Iso asaan kumaday tamant ibagbagayo. Makiasawa ka nga roden Tapno agtal na ti panunot ko. Iso tikid daw ko ka, anak ko. Ala, uwi ng tatang. Makiasawa ako, no adapay agaram kanya.
matla makaturugan. Gapo ka nagitimbagbaga ni tatang. Kasan nga agpaisungay no bumakitang to. Ang may sa aklakit no sa anak ang makiasawa. Ni Steve tinaudi ang nagaram kanya. Awan matanti si Maruno. Kasano kay nga tanwawanan nagaram kanya. Tabakita ko. Ay, imbagpay ka ni Melinda tandan anak na. Andan tumang taripato kan kwa na itong bumakad. Ang siyak ngay. Kasano ak tumatan. Pasensya kan Melinda no nabaybayak ni tatang. Saanan nga imabot iti ospital. Tunggal nga mindamagag ti marikrik nana. Ibaga na matasan ko apakadanagan. Ilimlimad na mat kanyak ti marikrik nana. Saan ka mat apabasulan iti ipapatay ni tatang? Manang, nalabit, adit alaangan ti pagpatinggaan ti biyag na. Palubusan ta ni tatang. Tapno saan ta nakarkaro ang masaktan. Hawanan ti kankanwak, ading ko. Ang may sa akon ta pinanawan akon ni tatang. Ala, gusto day ta na panagsangsangit ni Manang. Ang mga noan niya mo timapasamak ka. Babawi ak itan asan anak asawa. Awan mo't nagaram kanyak. Manipod nag-40 akon. Agmay sakon nga agbibiyag. Gaputan nakapilpili ak idi. Ay, nagliday gayam ti agmay sa. Auntie, umayak man. Di ka nakak. Camille, dumanon ka. Nakaumay ka, Mat? Ipapahayap na ka ni Mama. Birthday nga ni Papa. Katadabasit sa Canada. Kasta ka di. O sige, iha. Urayan na ko na. Agsukatak laang. Agkuyog tan amapan. Uwan, Auntie. Happy birthday, bayaw. Agyamanak, Marilyn. Naimbagman ta na kaumay ka, Manang. Wen, kaya't ko ti makaaliwak say ading ko. Ay, italaang amarik na agtirigat ti agmay maysa. No ape nga min anak kapilpili ka idi. O, anya nga ita. Ay, wen nga rod. Kat ada pa'y maysa arason no apay anak ka umayak. Anya day tama nang. Talumat tagi ti anak yo. Ang mga numabalin nga agnaad kanyak ni Camille. May mayat matlaang no ijaayan ko nga agnaad. Taas sidag ti pagadalan. Anya ti mako namlakay. Ni Camille ano kayat na? Ay, uray siyak ti makamo iti panagadal na. O sige Manang, taka sa umipay ti anak ko. Sige urayak no anya ti desisyon yo. Auntie, anda akon. Oh, Camille! No kasta, kayat mo ti makipagnaad kanyak? Uwan Auntie. Takaasi kayo, Mat. Awan kadkadwayo. Ay na, agyaman na kaanakan, tanaasi ka kanyak. Saan ka madanagan? Tasyak ti makaam mo iti panagadal mo. Agyaman na, Auntie. Ita, addan ni Camille iti maudi at tukad ti kolehyo, Mr. Lonely. Agyan kanyak manipod Lunes aginggat Biyernes, ket agawid iti balayda kada Sabado ken Domingo. To'y pagayam mo, Marilyn. Agyaman pagayam Marilyn iti daytoy apakasaritaam, ket ti makonak, talaga nagrigat ti agbyag ngagmaymaysa. Ket imbag, tay manugot ti kabsat mo, amakipagnaad ken ka ti anak na. Isu aswerte ka paylaeng. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan ang Marilyn. Manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo.
Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Benji. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagayatak iti may kadwa agundaway. Ket nagbalinpay ang napatpatig da ito'y ababai, ngem dagiti anak ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Benji. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Iyawid na kon, ijabalayo? Wen, ngamyam amo ka pa'y nga umuna ka dagiti anak ko. Kasanon, no saandak akayat dagiti anak mo. Nasingpet dagiti anak ko. Awan problema katakwada. Manipod na tayo day di inada. Isudan ti makakamu ka dagiti trabaho iti unag ti balay. Amudan ti aramiden da. Rombang laang. Diyak kayat ti agbalin na katulong. Di ka madanagan. Kas itinakon-akon. Awan problema ka dagiti anak ko. Agpadadaan nagagat. Amuda ti pagrebangan da iti unag ti balay. O sige nga Rod, umanugot na kiti kayat mo, nga agnaed akon iti balayo. Sara, Mika, kayat ko ngayam amo kada kayo ni Joyce. Isu ti agbali na may kadwa nga inayo. At dagayaman ka relasyon nyo, Papa? Nabayag ka din nga gamam mo kayo, Papa? Wen, nabayagan. Apay ka di? Itayo lang amin nga inyam amo kada kami, Papa. Yam amo kada kayo, tamanipod ita. Dito'y balayan nga agnaed. Ha? Anya? Saan samat akayat dagiti anak mo? Amakipag naedak dito'y balayo. Honey. Tinasayat, umay ka. Itulod kan iti salebta. Kasaritak intun madamdama dagiti anak ko. Kas di reaction dagiti anak mo. Kunak man no nasisingpet da ako nam. Maawatam ko maida, honey. Siyempre, damo da ka makita. Kan maikawa da pay laeng, gaputa narigat da pay maawat nga insukat kunti inada. Sana babalin ti kasta, Benji. Sikat ti padre di pamilya. Iso ano-an niya ti kayat mo. Rumbang nga iso ti masurot. Anak mo lang ida. Saan da mabalin nga agpanakkalkan ka? Kasano asurutan da ka? No amin akayat dakat isumat ti surutan. Isu nga rod akasaritak ida inton madamdamahan eh. Awan mo't lati maaramidan da. No di ti agtungpal iti pagayatak. Apay nga inyawid yu dito'y dahi ababae, Papa. Anya kayo matan? Dua atawan pay laang tinapalabas manipod na tay day di mama. Ngam addan adagos kasukat na. Mawatan da ko maanak ko. Kasapulak matikad kadwar. Adadala nga aglidayak no agmay saak. Anda kami mat ka ni Manang Sara, Papa. Saan kayo mat ngagmay sa? Di yung maawatan no anya ti kayat ko asawen. Basta, saan mi akayat nga agyan dito'y day ababae, Papa? Ni mamalaang ti kayat mi amakadwa iti daytoy abalay. Iso laang ti addakarbangan na nga agnaed ditoy, Papa. No anya ti kayat ko, isu ti masurot. Awanin day di mamayo. Kat saanin nga agsubli iti kaanuman. No para kan ka, kat kasta, Papa? Saan para kada kami? Kadwa milatta ni Mama iti inaldaw. Gaputa oray pimusa yan. Si bibiyag latan ni Mama diti puso mi. Saan akaskan ka anatayin anaming pinsan?
Respet wendak kumamet nga amayo. Sakpay lang ti padre di pamilya iti da iti abalay. Kat noan niya ti kayat ko, iso ti matungpal. Kat, da kami nga anak yo, papa. Awan kadimat apulos karbangan mi iti da ito'y abalay. Tilang matyaan nugot yo tikid-kid dawag. Numan nugot kayo lakit di iti kayat ko. Awan ti problema. Malpasan ti saritaan. Talaga marigatan pa'y dagiti anak ko amang lipat iti day di inada. Patpat ganda launay day di inada. Isu asaan akas karina amalipatan da. Nakarkaro asaan da amalipatan ti inada. Gaputa kita ang matao. Picture amin day di asawam ti adda iti aglawlaw. Manipod iti salas yo. Aging gad iti kwarto yo. Pasensya kan, hani. Diya ko nasango nga inikat dagita aladawan. No kasta? Ikatak amin dagiti aladawan, ha? Kan oray dagiti ladawan iti salas. Rombeng ama ikat dagitayan. Tasyakat nga rudan tagbalin nga asawam. Kan, tapno dardaras amalipatan dagiti anak mo. Sige, hani. Aramidam no anya ti Rombeng. Talaga? Saan nga umobra kanyak ti kinatangsit dagiti anak mo? May salang tikid dawaken ka, Joyce. Saan mo kumasaksaktan dagiti anak ko? Di ka madanagan, Benji. Jack to aramidan ti kasta. Ato iti allowance yo. O, Sarah, ato iti kwartam. Agyaman nak, papa. Ito'y matkan kami ka. Agyaman nak, papa. Sige, papa. Mapan kamin. Sige. Agananat kayo kuma. Bye, papa. Talaga akasla saan dak amakit kita dagiti anak mo? Bayam lataidan. Awan gayam. Bisita ti may sa branch ti negosyo kita. Ada ka no problema. Kayat mo ka diti sumurot? Saanan, honey? Ada kayat kung nga aramidan ita dito balay. Kat kasapulak ti pamalubos mo. Anya da ita, honey? Ikatak amin aladawan ti pimusayan nga asawa. Kan, sukatak dagiti kortina. Simpaak to'y balay. Sige, makamo ka. Ngamsaan mo nga ibalbal lang dagiti ladawan. Ipanmulatan iti bodega. Amok asapulen to dagiti anak ko. Okay. Awan problema iti dayta. Oh, ada kayo gaya man. Sa dino ti ayan ni papa. Apay asika tinangilukat iti ridaw. Ada ka no problema iti may sa a branch ti negosyo na? Ha, manang Sara. Awan matindag iti ladawan ni mama. Ha? Sa dino tinangipanam kadagiti ladawan ni mama. Impan ko iti bodega. Ha? Anya? Awan karbangam amangikat kadagiti ladawan ni mama. Adda pamalubos ti amayong. Ganda ito iti ibagak kada kayo, ha? Saan dak apakitaan iti kinatangsit yun? Gaputan na tangtangsitak ngamda kayo. Iso asaan dak apadpadasan? No kayat yo anasaya at kayo. Awan karbangam amangikat kadagiti ladawan ni mama dito'y balay. Maboringak nga adalaan diti balay. Kasapulak ti kwarta. Kaya't kumati agaliwaksay. O sige, honey. Awan problema iti dayta. Ato iti kwarta. Ay na. Agyaman na, honey. Awan problema iti dayta. Basta sika. Amangan no rabi iakton ang makaawid, ha? Sa dino ngamin ti papanamaya. Agaw-awis ngamin dagiti babarkada. Okay.
Basta saan ka unay ngagpakarabii. Papa, apay aday to'y laang manan ti allowance ko. Saan mat akas to'y asigod ti itadyo? Uray siyak, papa. Kurang na ito'y. Kurang lang arudan ti itadyo, di napalabas. Anusan nyo pa ilaang dayta, anak ko? Ada problema dagiti negosyo kita. Apay nga ro dayjay a Joyce. Puro baro dagiti usar na. Badbado, sapatos, bag, kandagiti make-up na agat-gatangan na. Nagngingina pa'y. Sigurado ang nagtaod kada kayo tigat-gatang na. Saan nyo napagselosan ni Joyce? Bayan nyo. Apahama na makabawi akiti negosyo. Ikang kayo matitipaggatang yo kadagiti baro nga arwatan nyo. Uray awan baro agamit kon, papa. Basta tinapatag. Saan nga agkurang ti allowance ko? Nagrigat ti agadal akurang ti allowance na. Uray siyak, papa. Makaano sak adaan dagiti usar ko. Ngam saan nyo kumamag at ipidin ti allowance mi, papa? Benji, anya ti mapaspasamak iti balay. Agipulpulong dagiti anak mo kanya. Agkurkurang kano tititin mo nga allowance da. Italang dayjay, papa. At dangamin problema kadagiti negosyo. Amanga no agmalas ti negosyo, gaputa adda malas nga iniawit mo. Papa? Adda ka no iniawit mo a babae. Agpaiso ka di. Ay ayatak ni Joyce, papa. Maawatan da kumamat. Kasapulak matikad kadwak. Maawatan ka. Ngam kita amata. Tajay babae ang makatulong kan ka iti negosyo. Saan kat ajay makatulong ang mangibus iti kwarta. Nuan niya timbagbaga kada kayo dagiti anak ko. Awan kinapudno dagita, papa. Nasakit lang tinakamda. Gaputa insukat kon, day di inada. Apay ka di akanayon ka marabyan nga gawid, honey. Pasensya kan, honey. Nga maboring ak diti balay. Saan dak tumot la kasasao dagiti anak mo? Pasensya amla ko maidan. Sumurot ka ngamin kanya kiti negosyo ka. Tapno mamuamat dagiti rumbang amasursurong. Apay, inyawid nak ka di? Tapno siyak ti pagtrabahuan? Saan nga iti kasta, honey? No kasta nga rod, saan nak apilitan a sumurot kan ka? Tanyo plano a pagtrabahuan na? Nasaysaya at a pumanawak langan. Saan, honey? Di na kumamot panawan. No kasta nga rod, ipaay mo dagiti ka sa pula. Saan ka ta siyak ti pagtrabahuan? Ala, husto nga roden. Saan ta na pagrikyaran day ta abanag? At day bagakan ka, kumpadre. Namsapay ko ma, ta saan ka nga agpungtot. Oh, anya day ta, kumpadre. Tinyam among kanyak idi akasukat ni kumare. Nakitak. Sa dino? Iti mall. Kat adda holding hands na lalaki. Anya? Agpaiso ka di day ta nga ibagbagam. Saan ko apadpadak sen tinubiyam? Ngam no saan ka mamati? Apay asaan mo asurutan iti papapanan na? Anya ti itsura ti lalaki aka holding hands na. Kataunan na matlaang siguro. Guwapo. Natayag, ken napo daw. Ti awanan pa in a babae. Isumot lagayam adi na kaya ti sumurot kanyak. At dagayam sa bali akak kakuyog na. Pare, at dakid dawakkan ka. Nakasukat ka, madhani. At ka di pa panamita. Wan, honey. Kasapulak ti kwarta. Sige, ikang ka. Ngem, pangusaram ka di iti kwarta. Amumatan. Barkadak ti kakadungak. Alangan nga awan kwarta kasumurot kadakwada. Alangan mo't apailiblibre aklatan kadakwada. Awan kwarta kita. Maluglog iti negosyo. Isu nga ano sampay lang ti 1,000 a kwartam. Anya? Anya kamatan, honey? Anya ak? Ubing nga ikam lang iti 1,000? Narigat ti agsapol iti kwarta ita, tapno amom.
ngarud ti kayat mo asawan ita. Agpaiso ka di napatagakin ka. Wenno ti kwartaklaan ti napatagkan ka. Anya ka di daytang ibagbagam, honey. Saan ka sumurot kan ka? No saan ka napatagkan niya? Rimuaran ni Joyce, kumpadre. Nakitam ka di? Wan, nakaluganan iti taxi, kat sursurot akon. Nasayat nga rod no kasta. Agrubuatak meten. I-text nak no sa dino ti pagturungan na. Okay, basta sumaruno ka adagos, kumpadre. Tapno makitam ti aramiden tinobyam. Wen, kumpadre. Kita ang kumpadre. Isu ti ibagbagak akakuyog na matlaang ijay mol idi. Ti ayop a babae. Saan gayam ang mapagtalkan? Nagbali na kabulsa, kumpadre. Arig na napatpatagpayan ni Joyce ngam dagiti anak ko. Naksayan ti allowance na. Tapno lang at damaited ko kini Joyce. Ngam kastoy lang ti isubat na kanyak. Amumitan, kumpadre. No agpili ka iti babae nga isukat mo iti daydi kumare. Ti umuna apang ibasaram nga ayatan na ka ti babae. Kat no kabaalan na nga ipatagdag iti anak mo. Asaan kat akwartam laang tinapatagkan kwa na. Apay day ti amaleta, honey. Alamon day tamaletam kat pumanaw kan. Anya? Taapay, honey. Apay apapanawan na kun. Amumo na niya ti basol mo. Awan ang mo kiti bagbagam? Asino ti bang padpadakas kanyak? Dagiti anak mo? Saan mo nga ipabasol ka dagiti anak ko ti basol mo? Awanan kay ti bain. Amom ka di nga arig na anapatpatagkan ngam dagiti anak ko kanyak. Tauray agkurang ti ited ko nga allowance da tapno maikan ka lang iti kwarta. Apaggatang mo ka dagiti kayat mo agatangan. Ngam apay anaaramid mo ti mangloko kanyak. Honey, awan ang mo kiti bagbagam. Saan kan nga glibak? Gaputa sinurot ka itay. Ket napanagnakak ti ibagbagada nga da sa bali a lalaki. Pakawanan na ko, honey. Di ka madanagan. Sinaak ni Ray. Sikat ay ayatag. Saan nga isu? Saan mon amayalis ti alipuspos ko, Joyce? Ala, pumanaw kan. Sakbay nga da maaramid ko at takas kan ka. Kasla na didigra akon iti babae, Mr. Lonely. Impamaysa kon ti atensyon ko kadagiti anak ko. Kinunak iti bagik, sandak mat siguro abaybayan dagiti anak ko. Inton sa anak ton a makabael. Isu asaan ko nakasapulan ti babae iti biyag ko. To'y pag-ayam mo, Benji. Agyaman nakpagayam Benji iti daytoy apakasaritaam. Saan mat adakas no makasarak ka iti babae nga ayatem ken mangayat ken ka. Basta nasaya at kuma ti kababalin na. Daytay mangipateg kadagiti anak mo. Bueno papagayam ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti naga na Benji manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang trabay na imbag nga oras kada kayo amin.